Milliseks kujunes 2017. aasta teise samba pensioni indeksfondidele? 2017. aasta börsidel oli hea aasta ja see tähendab seda, et ka indeksfondidel oli hea aasta. Maailma aktsiaturgude indeks tõusis aastaga euros plus 7,5% ja Euroopa võlakirjaturgude indeks tõusis plus 0,7%. Ja kui me vaatame konkreetseid indeksfonde, siis LHV teise samba pensionifondi indeks tõusis aastaga plus 6,2% ja kolmanda samba fond LHV pensionifondi indeks plus tõusis plus 9,3%. Ja kui me võrdleme seda konkureerivate indeksfondidega, siis Swedbanka teise samba fond tõusis samal perioodil plus 4,8% ja SEB oma plus 6,5%. Mis mõjutas eelmisel aastal enim pensioni indeksfonde? Kõige suurem mõju eelmisel aastal tegelikult ei olnud isegi see, et börsid tõusid, vaid kõige suurem mõju oli see, et dollar nõrgenes euro vastu aastaga 12% ja 12% on suur ulatus ja kõigi indeksfondide varast üle poole on siis kas otseselt või kaudselt dollariga seotud ja see tähendab siis seda, et see lihtsalt sõi nende indeksfondide tootlust ära. Et kui dollar ei oleks nõrgenenud euro vastu eelmisel aastal, siis indeksfondide tulemus oleks olnud oluliselt parem. Et see dollari nõrgenenud oli peamine mõjutaja. Ja teine aspekt võib-olla on see, et kui vaatame börside liikumist, siis eelmine aasta arenevad aktsiaturud tõusid rohkem kui arenevad turud, mis tähendas siis seda, et need indeksfondid, kus arenevate turgud osakaal oli kõrgem, siis nendele mõjus see positiivselt. Aga millised on siis eelised teiste pensionifondide ees? Indeksfondidel on erinevad indeksid, mida nad jälgivad. Ja kui me vaatame LHV indeksfonde, siis seal on kaks eelist. Üks on see, et LHV indeksfondidel on oluliselt suurem arenevate turgude osakaal kui konkureerivatel indeksfondidel. Kui me vaatame teise samba fonde, siis Swedbanki tootel arenevate turgude osakaal on 0%, SEB-l ja tuleval on 7% ja LHV-l on 26%. See on väga suured vahed sees. Ja kui me räägime kolmanda samba fondist, siis LHV kolmanda samba indeksfond investeerib isegi 36% arenevatele turgudele. Ja nagu ma ütlesin, eelmine aasta arenevad turud tegelikult liikusid paremini kui arenevad turud. Ja ka pikaajaliselt tegelikult arenevad turud on näidanud paremat tootlus kui arenevad turud. Et kui nii edasi läheb, siis see pikas perspektiivis võiks aidata meie tootlusele kaasa. Teine aspekt on võlakirja komponent, et ülejäänud indeksfondides on veerand portfellist investeeritud võlakirjadesse. LHV indeksfondi puhul siis seda võlakirja komponent ei ole, see on asendatud kinnisvarafondidega, kuna me usume, et siis pikas plaanis me saame kinnisvarafondidest parema tulemuse kui väga madala tootlusega võlakirjadest. Milline on indeksfondide investeeringute hinnatase? LHV pensionifondi indeks kaupleb täna 16,5 korda 12 kui ettevaatavad kasumit ja siis kolmanda samba fondi indeks pluss kaupleb 15,2 korda 12 kui ettevaatavad kasumit. Maailma börsid täna kauplevad kallimatel tasemetel kui siis keskmised tasemed, et me oleme üle keskmiste tasemete, aga samas võttes arvesti seda intressikeskkonda, ei saa öelda, et need nüüd ka üle mõistuse kallid tasemed oleksid. Ja kui nüüd ettepoole vaadata, siis selgelt tundub, et arenevad turud on täna odavamad kui arenenud turud ja arvestas seda, et meil on suurem osakaal ka arenevad turgud investeeritud, siis võib-olla konkurentidega võrreldes annab meile siin lähemas plaanis veidi parema positsioneerida.